Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent, and this is Unité 10, leçon F. And in this lesson we'll continue our big thing regarding le subjonctif, and in that case we'll see, well, when you want to express what we call les conseils, les désirs et les ordres, okay? So conseil could be translated as advices, désir, desires, and then ordre, orders, okay? So we'll see expressions that will require le subjonctif after them. Okay, so let's start now. And the first one is il vaut mieux que. Il vaut mieux que. Il est essentiel que. Il est essentiel que. Il est important que. Il est important que. Il est naturel que. Il est naturel que. Il est nécessaire que. Il est nécessaire que. So remember, one more time. Il vaut mieux que. Il est essentiel que. Il est important que. Il est naturel que. Il est nécessaire que. And they will be followed by le subjonctif. Okay, so let's continue. Il faut que. Il faut que. Il est normal que. Il est normal que. Il est temps que. Il est temps que. Il est à souhaiter que. Il est à souhaiter que. Il est urgent que. Il est urgent que. OK? One more time. Il faut que. Il est normal que. Il est temps que. Il est à souhaiter que. Il est urgent que. And they should be followed by le subjonctif. OK? And it continues. Demander que. Demander que. Éviter que. Éviter que. Exiger que. Exiger que. Désirer que. Désirer que. Interdire que. Interdire que. Okay, so let's see them one more time. Demander que. Éviter que. Exiger que. Désirer que. Interdire que. And all these expressions should be followed by le subjonctif. Okay? Tenir à ce que. Tenir à ce que. Aimer mieux que. Aimer mieux que. S'opposer que. S'opposer que. Commander que. Commander que. Donner l'ordre que. Donner l'ordre que. One more time. Tenir à ce que. Aimer mieux que. S'opposer que. Commander que. Donner l'ordre que. And they should be followed by le subjonctif. Ordonner que. Ordonner que. Permettre que. Permettre que. Préférer que. Préférer que. Empêcher que. Empêcher que. Proposer que. Proposer que. One more time. Ordonner que. Permettre que. Préférer que. Empêcher que. Proposer que. And they should be followed by le subjonctif. Recommander que. Recommander que. Suggérer que. Suggérer que. Vouloir que. Vouloir que. Souhaiter que. Souhaiter que. One more time. Recommander que. Suggérer que. Vouloir que. Souhaiter que. And remember, they should be followed by le subjonctif. And that's it for this video. If you want more videos, then youtube.com/imagier is waiting for you, and the website imagier.net is also waiting for you. Have a great day. Bye bye.